Amen. Essa chama é meditado. Essa chama. Amém. Essa chama é meditado. Amém. Imana dusengira komeye Imana ikabura guseruka Imana yumva amasengesho Imana dusengira komeye Imana dusengira komeye Imana ikabura guseruka Imana yumva amasengesho Mana dusengira komeye iyo mana dusengira komeye Imana itabura guseruka Imana yumva amasengesho iyo mana dusengira komeye Imana dusengira komeye Imana itabura guseruka Imana yumva amasengesho iyo mana dusengira komeye Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yomi chare. aramutse canke mwiriwe bantu b'Imana. Yesu ahabwe icubahiro. Yesu ashimye. Amen. Nashimwe cyane. Amen. Ko twaronse umushitsi avuye mu gihugu kibanyi ca Tanzania akaba yaje muri Dobandi Church kugira asangire ijambo natwe ry'Imana. Yesu ashimye. Amen. Koma mashi mwakire.
rero tukaba twagira tumwakire muri dobandi church. Turamusavye ahaguruke. Tunakukaribisha kanisani letu. Asante sana. Murakoze cyane. Tumusifue Bwana. Sema amina. Amen. Amen. Sema amina tena. Amen. Amen. Asante sana. Murakoze cyane. Tumusifue Mungu. Dushimire Imana. Sema amina. Amen. Amen. Sema amina tena. Amen. Oh, haleluya. Amen. Mie kwa majina yangu Amazina yiwe wazazi walinipa, abavyeyi bamwise. mimi naitwa Vyizigiro Kanyedonzi. Abayitwa Vyizigiro Kanyedonzi. Acha sasa leo tulisikie neno la Mungu ya hii siku ya leo. Yindira rero tubabwira ijambo ry'Imana ry'uno munsi. Tazameni Matayo 28 mstari wa 19. Tunamuomba Pastori atusaidie kwa lugha ya Kirundi. Haravuga ati Yaha. nuko nimugende Turashize none. muhindure amahanga yose abigishwa mubabatize mw'izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'irya Mpwemu Yera, mubigishe kwitondera ivyo nabageze vyose. Umve ndi kumwe namwe iminsi yose gushitsa ku muhero w'isi. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yaha. Jesus anatupenda sana. Rero Turashize none. Imana iradukunda cyane. Yesu Anamaliza kutuambia eti atubwiye ati niko pamoja nasi ari kumwe natwe kufika kumwisho wa dunia. Oh, haleluya. kushika ku muhero w'isi. Oh, haleluya. Amen. Oh, haleluya tena. Amen. Yesu anamaliza kutuambia eti, mnanisikia? Niko pamoja nasi kufika kumwisho wa dunia. Haleluya. Amen. Sasa leo wagonjwa wanapona, Ibimuga rero wakuje hapa bize ngaha tuombe Mungu kwa jina la Yesu. usenge mu izina rya Yesu. Turakize mu izina rya Yesu. Ndibaha ngatakiza reka nigire jewe. Yo mbere Ingo hano. Usenge mu izina rya Yesu. Mwana gita kino kimo. Turabona kukuguru kwa muntu kwa. in the name of Jesus. Turabona kwa. Toka jina la Yesu. Turabona ko atari ubwabo In the name n'igisaka. of Jesus. Fire! Ko gikize ngaro Fire! kirakize mu kufa. Fire, fire! Mukurara kino. Toka jina la Yesu. In the name of Jesus. No Jesus, no life. Hallelujah. My God is good. Oh. My God is good. Oh. No. Sema my God is good. Oh. Muraki. Sema. Muraki. Amina. Tuweke. Oh, hallelujah. Muraki. Nakize. Simba wereka abakristo ko Yesu agira neza. Simba. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yesu arambwiye ngo ayo mabeki yawe ganduye cyane cyangwa yemera ibiharage nyamara y'icuma uyatware ku munzane wakize mu izina rya Yesu. Niyo nderuzo yawe niyo bekiye uve ngaho ugende ucere mu kibanza warokotse. Ndakomeye. Warokotse mu izina rya Yesu. Yaragira wangize ukora ibyo wangicaje. Yamarasariza ndabizeye. Ndabizeye.
Baze bazarandubura ndamwizeye ndaziko yankijije y'amaraso arangiza ndamwizeye inyica Aha, turashize none. Imana Yesa. tukaba twagira tugusabe wicare mu kibanza cyawe cy'iteka. Murakoze cyane. Rero hakaba hari hashikiriwe igihe cyo gushikanira Imana kuko urabona muri Dobandi Church Imana nihiri urabona n'ibimuga ko bimuguruka. Amen. Turasabye rero mushimire mu byo mufise byose. Aha, turashize No none. kiba ari kingorongoro Imana iracakira uko kiba kingana kose kivuye ku mufuko ku mutima gusa iracakira bakaba hari hagezo cyage cyo gutanga amashikano. Muze rero turabasavye muze mu byubahiro byawe. Aha, turashize none. Mana ni nziza, Haleluya. Mana ni nziza, Mana ni nziza, Haleluya. Mana ni nziza cyane. Haleluya. Mana ni nziza. Haleluya. Imana ni nziza. cyane. Haleluya. Imana ni nziza. Haleluya. Imana ni nziza. cyane. Haleluya. Imana ni nkomeye. Haleluya. Turabazaro. Haleluya. Ranje yagitike. Haleluya. Haleluya. Imana ni nziza. Haleluya. Imana ni nziza. cyane. Imana ni nziza. Haleluya. Imana ni nziza. cyane. Tukaba twari tubasabye mwicare. In the name of Jesus. Fire. Jump and cut. Fire. Oh, Lord, yes, Lord. Oh, my God. Oh, hallelujah. Abantu b'Imana nkaba nabashimiye ko mwari mwitavya no masengero. Urabonye ko muri Dobandi Church dukiza kandi ndabonekewe yuko abandi bataje ko amashitani yari yabafashe yazanye iminyororo iraboha iradada ntibaza namwe rero mugende mubabwira ibyo muri Dobandi Church Imana yagukoreye wowe wakimugawe. Urabona bumwe kugiye kuyerera muri ville ugende ubamenyesha inkuru zigere byagenze ko Yesu agira neza. Rero tukabona agenda basa mugende mwihana yanya mahoro mubane n'Imana ibaje ngaha kugira mugira ubutumwa abandi ko muri Dobandi Church dukiza mugende nabo bandi batatu ubukurikira abazoze bandi. Uroto barabasavye mugende mu byaro byanyu muzobwe nabo bandi bose. Sinzi nukubikora icyo
icyunzi nuko iyo utegetse biratungana hari ukuntu bigera iyo utegetse biratungana. Ayikoze ubahwa ayikoze ni wubahwe kwa undi mu Burundi hari amafaranga nkaya yose nigishije Tanzania ngo ngiye kurima ninjira igipasiteri kumwe nta namahera yarariyo ishika musanga uri gutoza igihumbi cy'amajana 5 reka shane abakristo muri yo reka negeze ubu pastor ometana inomire swahili nakuze nacho yachi kwa kudahwa ego umbiza rero waze twigire rero kwifatira kamwe ababono twabahejeje ko kwe naho hirya ku mugori ngo twigiye asha none tubaho gute gushinga urushengero ni business Dobandi cyaci inumire abandi batoca baza cyane ibihumbi nk'ijana twigire reka twigire ahubwo we andi mwibuke ko ari hata bibiliya mwazisitse waze izo bibiri birazisha zikenewe birazisha twa kwa Mungu bagarutse turiyongeramo ndazikongane tuhuze imitima muga mwangite mwamaye ukwako umutama nkuko kwagwa nyene go ryose reka nubundi nitwe twavuta amajambo menshi uracyajya akagukina Waro pastor ngo bavuye muri Tanzania Genda homburanye igiswahili n'abakristo bakemera yababudahwe bacabeta kudahwa kwa Mungu ho abakristo mu miliyoni umuliyoni gusa tuzobe mara hajya bazoza ari beshi ngo baze kuraba mu Tanzania kumbe ngonganye ni mu Burundi yabaze ko wewe hafi hatuye ndabizi ku giswahili ci wanje hongoranya pomagura oyidiri nise na nakani hajya biwaje ngo nagukitije komera aho wari mutima hajya nari mutima Mungu karandumbuye jewe akutuwe Kaliyonge yadirisi neko mugore we mwe imwe yonye ega bahunguje ngani tahire mwane naje kabonewe ndatashe na ya kicho kiriko ahantu hararyoshe arakanu mujura ahubwo muri edeni mama gajewe arusengero ruruturo amuroni shimikizi nkota zibiri kunywa wanzogawe n'abakunywa mbona ataco baba turashize none zoe bikindi sinohe bumwerera waze nemwe muraranga oya nitworara weta ndajyana umenga uri mu kiya menga ni muri paradizo rega umenga turi muri edenisha weta haje hashitse kaze menga turi muri edeni taha nashitse mugaba kiriso baragira neza asha nitwe tutovuga kinitwe tutuze urasama rega kuzoga wabiho urasama kakoko mwari inzoka toyirwa neza umvirize jambo turashize none ikibuga cyo kwa papa wawe mugikiya ikibuga cyo wariga zona muga akajyakubwira uzorarika abandi baze gusenga kwa uza Mungu kuba amahera y'abakristu bigize abapasitori we dukuri duru mu matwi natwe twumva we turege tuzoyambara na kare mukozimu ntayo ariyo none utanyoye ubundi uve ngaha tugende uve ngaha tugende we none ko n'abajya abandi bakristo bavura badusanga ngaha dirika ejama tugende turashize none ugiye none uyarenga kwa tarana Muragabe ijane bayenyerere waze
ngaha turashize none